Nädalavahetusel möllanud tormi tõttu sai häirekeskus kokku ligi 1800 teadet tormikahjudest. Tallinnas reageeriti 273 väljakutsele, andes nii kutselistele kui ka vabatahtlikele päästjatele tõsise töökoormuse. Tüüpilised tormiga langenud puud, mis siis kukkusid sõidu teele või siis põhjustasid elektriliinide katkemisi. Et mis võib-olla on ise äralik antud tormi puhul, on see, et lisaks nendele puudele ja elektriliinidele väga selgelt võib siia juurde lisada ka tellingud, mis maja ümber püsti on pandud, mis siis tormi käigus hakkasid deformeeruma. Tuul viis rannikualal muu hulgas katuse näiteks kaasaegse kunstimuuseumilt, mis alles kevadel korda tehti. Kahel juhul said tormituule tõttu vigastada ka inimesed. Üks naisterahvast mõjutatud kukkus ja siis üks meesterahvas äkki sai siis ühe mingi lendleva esemega vastu pead. Veetase tõusis Tallinna lahes kriitilise piirini, et õnneks ei põhjustanud piirkonnas kardetud üleujutust. Veetaseme tõusujutus, ütleme, et praeguste kriteeriumite järgi punast värvi oli viimati aastal 2005. Öösel oli soodne tuulesuund lääne tuul, mis puhub kenasti Soome lahe vett täis. See järjest tugevnes, see tõstis veetaseme kriitilise piirini, aga õnneks mitte üle selle. Tuul pöördus loodesse, muutus järjest tugevamaks ja siis hakkasid juba lained oma tööd tegema, et veetase enam ei tõusnud. Laupäeva hilisõhtul tõusis loode tuul üle 25 meetri sekundis. Saartel registreeriti iiliti lausa tuulekiiruseks 35 meetrit sekundis. See oli see, et kui pööris ise päeval ta kihutas piki Soome lõunarannikut idasuunas ja jõudis õhtuks siis Peterburi lähistele ja selle pöörise tagalast siis lisaks sellele, et tuul oli väga jõuline ja tugev, et tuli ka juba seda külm õhku, mis andis tuulele veel rohkem jõudu ja puhangutele samamoodi. Põhjapäästekeskuse ühe meeskonnaga komando 197 väljakutsest 24 reageeris sulgemist ootav Kopli komando. Tallinna linnapea Mihail Kõlvart on veendunud, et riigi plaan komando kärpekava raames kaotada ei ole õigustatud, eriti taoliste kriiside valgel. Tavaliselt just Kopli päästekomando teenidab tervet linnaosa, aga plus ka veel ka tervet linna. Seega see on kindlasti meie julgeoleku küsimus suuremas plaanis.